Building security guard pan jana duty abol pet hin achunglang chu aven ahile mi themkhat hin building chunglanga banga thil ana jih pot chu aga mudoh in ahi. Aman jong ti ho loi chu mat dingin adel tan ahile khat ho loi chu building khat a kona khat langpa window chun achom galkai tauvin ahi. Hiche building chu 100 meter a sang ahin ahi. Security guard pa jong chun khat ho loi chu mat teitei ding agot jeh chun akichom tan ahile athao jeh chun akichom doh jou tapon ahi. Iti kibol a kaldoh ding got vang chun akaldoh jou mong mong tapon ahi. Chomkhat jouvin ama ahung lel lheh tan, atuh jou tapon, hijeh chun akhut chu alha tan ahile noilang chun akikap suh tan ahi. Ajingkah hin mi ho chun gangchel in police ho akoupeh tauvin ahi. Rescue team ho chun security guard pa chu ave uvin ahile athi naipon ahi. Ama chu building kikah teni a kijep a chatloh theilouva um ahin ahi. Akhoh ama chun security guard pa chun akeng khat lang chu akisuhkhah kit in ahi. Rescue team ho chun hiti chun chomkhat chu hapan in apangin, chungna pan a khao a kaloidoh diu ahi, atin ahi. Alangkhat a khat pa chun atuh jou tapon, akithol lha didi tan ahi. Amahon jong chuvang ahithei tapoi tiuvin numei khat room sunga chun alut uvin, bang chu vu ding ati tauvin ahi. Amahon jong bang chu avut tauvin ahile avu nau machine chun security guard pa keng chu asun kha kit in ahi. Nasa lheh jengin ahi. Upai dang umlou phat in amahon jong seh a chun bang chu akhen hom tho tauvin ahi. Numeinu chun Bob koma chun, iti dan a kei room khel khel hin nahung vu ham, khat langpa building a kona hung vu thei lou ham, atin ahile Bob chun, khat langpa building khu nang room sanga sa jep ahi jeh a chu nang room a kihung vut ahi. Imacha lungkham ngaipoi, akichai chai le phatah a kasem phat peh kit diu ahi, atin ahi. Rescue team ho chun themkhat hung kithol lhan, kana mat diu ahi, ati phat in khat pa chu akithol lhan ahile aman uvin security guard pa chu ahuhdoh tauvin ahi. Hiche video a pat a ga mudoh thei chu hi a le ken jong kahe deh pon, kan mo sei sei hin. Gunchu tah a nan ngai jeh in achunga kipa thu kan sei in ahi.